Aleszku, każdy z nas chce być piękny, młody. Gryziecie coś? Grasnie to smry. Śmiało, liczba prób nieograniczona. Jeżeli macie Państwo ochotę na podróż w XIX wiek... Wiedział, że nagrywasz, to bym jakoś fajnie wyskoczył. Bez powietrza, dwie minuty. Jeżeli chcecie Państwo spędzić godzinę w XIX wieku... A mogę poprosić swojego syna, bo on wam będzie łatwiej, opowie wam takie ale fajne... Ale to myślę, że pani nam pięknie opowie. Nie, to może nam pani nie opowiadać. Kawkę dla panów, ciasteczko jakieś? Kawkę zrobimy, czarną, białą? Żujesz gumę? Nie, goździki. Słyszałem, że tu jest fotograf. Cześć. Cześć, stary byku. Kala, użyjcie si to! Będą wyborni! To leśnicy zachowali trwałość tych lasów, proszę sobie wyobrazić. One ciągle są, mimo że dają również drewno, a z drewna mamy, panie redaktorze, ile? 30 tysięcy produktów. To jest też na przykład dla ludzi budowlanych tam, że jechali, a potem przez ten podwórę, przez te zakręty, przez właśnie domowe, jak mówisz, bardzo kartonowe. Skoda! O! Skoda! Gdzieś mają rower Skodę? Retro. Volkswagen. To elektryczny? Elektrycka. No, elegancko. Jeżeli chcecie Państwo... Chcieliśmy Wam pokazać... Jeszcze raz. O kinie, tak? Tak. Uwaga. A mam coś powiedzieć. Tak, no. W dzienniku pojawią zęby moje. Za tymi drzwiami jest XIX wiek. Ale czemu co? Czemu mnie pytasz? Dobra, teraz zakończymy. Dziękujemy bardzo za opowieść o Karpaczu i o pana życiu. Jeżeli macie ochotę Państwo. Słuchajcie, teraz musimy. Mirek, to kopalnia wiedzy. Zaraz jak się rozkręci, to. To jest specjalna pomazanka i chleb własnej roboty, przygotowany przez naszych czeskich przyjaciół. No jest to mistrzostwo świata. To jest buraczek i rzepa. Biała. Tak, idziemy zapalić. 3 minuty przerwy. Jesteśmy w czeskim lesie. To je jenom pro školu a lokalny YouTube a pro vás taky, no, prosím. Já mám ve příjmení Svoboda. Ty máš takové příjmení? Gabriela Svoboda. Poszło. Dobrze. Poszło? To już mogę mówić? Ale będziesz chciał? Będę ciął, tak. A mamy! No, zakręciłam się. Super. Tak, dobrze? Tak. Za tymi drzwiami jest XIX wiek. Do zobaczenia pod dziobem.